Ini Epomaker HE80, keyboard Hall effect 75% dari Epomaker yang bikin gue sadar kalau cepet atau lambat, keberadaan keyboard Hall effect dan keyboard-keyboard lain yang basis teknologinya itu analog switch itu bakal ngegantiin mechanical keyboard secara keseluruhan. Pertama kali dipopulerin sama Wooting dengan teknologi rapid trigger mereka yang emang dikhususin buat gaming, dan akhirnya market sekarang dibanjirin sama brand-brand Cina yang bikin keyboard Hall effect yang beragam juga dari yang murah sampai yang mahal. Salah satunya ini, Epomaker HE80, keyboard Hall effect yang layoutnya 75%. Coba kita breakdown dikit kesamaan dari mechanical keyboard sama Hall effect keyboard. Sama-sama fleksibel layoutnya. Terus sama-sama ada yang versi case plastik, ada yang versi case aluminium juga. Sama-sama bisa hot swap switch-nya, walaupun kalau keyboard Hall effect harus sesama switch magnetik gitu kan. Sama-sama pakai keycaps MX style yang artinya secara looks juga bisa dimodif. Switch-nya juga rata-rata udah pre-loop, jadi udah smooth secara bawaan. Stabilizers-nya juga udah di factory loop, jadi udah bebas rattle atau ticking. Dan akhir-akhir ini, keyboard Hall effect kayak Epomaker HE80 ini gak cuma di-optimize bagian looks atau visualnya aja ya, dengan misalnya pakai keycaps PBT double shot cherry profile kayak yang biasa ada di mechanical keyboard pre-built gitu, tapi bagian internalnya juga di-optimize cuy. Kayak misalnya, udah dikasih plate FR4, PCB-nya udah south facing RGB dan bisa PCB mount stabilizers, dampening media kayak foam gitu-gitu juga lengkap, mounting system juga bisa gasket mount. Artinya ya, keyboard Hall effect kayak si Epomaker HE80 ini udah bisa dimodif-modif selayaknya mechanical keyboard pre-built. Dan gak cuma itu, keyboard Hall effect juga punya keunggulan mutlak di kapabilitas gamingnya. Terutama karena switch-nya yang bisa diatur actuation force-nya, bisa pakai mode rapid trigger, bisa pakai mode-mode lain kayak SOCD, DKS, MT, polling rate-nya juga up to 8000 Hz, latency-nya bisa serendah 0,1 milisecondan, dan secara typing feel juga udah bisa menyerupai mechanical keyboard pre-built pada umumnya gitu. Jadi nggak cuma enak dipakai gaming, tapi bisa dipakai kerja juga. You're nothing. 3 souls. 4 dead. Kita ketemu lagi di video selanjutnya. It's been by Tommy, and as always, peace out.